Algun dia pasá tabatin den Hotel Avila entrega di diploma na un kantidat di persona kendenan durante un temporada a sigui un kurso di Middle Management, Management Assistente i Marketing Praktijk. E kursonan a wòrdu duná dor di Bureau Arends Praktijkopleidingen kende ya tin dies aña aktivo den tal eksperensia. Dòkter Anders Arends promé di entregá e diplomanan a pronunsiá dos tres palabra n'e presentenan. Asina ku bo bai akta ku mester ta manera un psikopata. Move! Nan zundra bo, zundra bek! Bai! Hasi bo kos! Pero kuantu di nos ta hasi kos ei? Nos kos di bèrdè kontra tur kritika. I si bo kohe aki na Kòrsou, por ehempel, pa mi keda na Kòrsou un ratu, un di proyektonan mas grandi ku tabatin segun mi último añasnan na Kòrsou aki ku tin mas tantu éksito ta un sea akuario. E ta pará riba riba telefon, kaf di telefon. Pero ta kontra tur regla, kontra tur regeling, kontra tur wetgeving, kontra tur vergunning. E kos mester a kom ta stand. Ta hopi kreensia den bo kos bo mester tin pa bo bai dje manera ei. I ora trobe mi ta puntra mi mes, si bo tin idea, bo ke hasi algo, di biaha ta parse ku nos ta traha tur kos pa regel, no? Si nos kompara den turismo, por ehempel, nos wak na eiland gebied di Kòrsou, ki instituto tin einan pa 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 boost e turismo ei? Nos ta wak un un afdeling toeristenbureau masha chikitu. Mi mi sa sigur mi tin niun dòkterando aden. Pero si nos wak na DROV, nos ta mira un edifisio ei pata pata di dòkterandes, dòkter, master, ingeniero, meester, sosiografo, sosiofile, tur sort di kos tin den. E studiantenan despues por a risibí na man di Dòkter Anders Arends nan diploma korespondiente pa kual nan mester a sakrifiká vários nochi tur luna, pero ku awor al fin lo bai tin hopi signifikashon pa nan futuro. Tambe e presentenan por a risibí e promé ehemplarnan di un revista empresarial den kual tin artíkulonan di sumo interes pa tur hende ku ta interesá den e va i viene di nos ekonomia i polítika lokal. Pa Noticiero Tele ocho informá bo Alex Alberto.